Wah, hai, lihat teman-teman. Widih, ada benda-benda yang berwarna-warni. Widih, ada yang berwarna merah muda. Yang ini warna biru. Widih, ada warna hijau. Dan ada warna orange. Oh, ini yang terakhir. Wah, warna kuning. Wadidaw, wadidaw, keren-keren sekali teman-teman. Wis, wah, ada warna oranye. Oke teman-teman, kita kumpulkan. Widih, ada warna hijau, warna biru, warna kuning. Wah, keren-keren sekali ya. Wis, widih, warna biru teman-teman. Wah, mainan karakter kita kumpulkan. Wis, wah, keren-keren sekali. Wadidaw, ini panjang sekali. Kita kumpulkan. Wah, lihat teman-teman. Wis, warna hijau. Wis, besar sekali teman-teman. Warna kuning. Kita kumpulkan semua. Setelah itu kita bersihkan ya. Wis. Wah, ada yang kecil. Wis, kita kumpulkan. Lihat teman-teman, tinggal 3 lagi. Wis, yang ini warna orange. Kita kumpulkan semua. Wadidaw. Nah, ini yang terakhir. Mainan belum punya sudah kita ngumpulkan semua. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Wehehe, lihat teman-teman. Wah, wah, sudah ada bersihnya. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya. Wis, berwarna orange. Wah, sangat kalau berlumpur ya. Wehehe, yang ini truk molen. Wah, keren sekali teman-teman. Nah, ini warna hijau. Wadidaw, yang ini mobil balap. Wah, mantul sekali. Nah, lihat teman-teman, warna biru. Wehehe, ada truk tangki. Widih, truk tangki Pertamina. Nice, mantul sekali ya. Wis, wadidaw, sangat kotor berlumpur yang ini. Widih, widih, yang ini beko eskavator. Wah, hai. Wah, keren sekali teman. Nah, ini berwarna orange. Widih, widih, yang ini kereta api Thomas. Wah, jauh lihat teman-teman. Wis, warna kuning. Wehehe, ada kereta api cepat. Widih, MRT teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi. Berwarna hijau. Wadidaw, ya ini truk tambang. Widih, wah, hai, wah, keren sekali ya. Nah, ya teman-teman, warna orange. Widih, widih, yang ini bus telolet. Widih,
widih. Wah, keren sekali teman-teman. Wis, warna hijau lagi teman-teman. Wah, kita bersihkan. Wahai, yang ini ban mobil-mobilan. Wahai, ternyata ini green hole. My spider senses tingle. Wih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, sudah bersih. Ternyata ini tank baja. Wih, hehe. Wah, alat perang teman-teman. Nah, lihat teman-teman. Wih, banyak sekali. Kita bersihkan. Widih, ada mainan ular. Wih, ular berbisa teman-teman. Nah, sudah kita bersihkan teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, ini besar sekali ya, warna kuning. Oke, sudah bersih. Ternyata ini bus double decker. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Nah, lihat teman-teman, yang kecil, wih, di warna kuning. Wadidaw, sudah bersih. Ternyata ini helikopter. Wadidaw, ada yang berwarna merah muda teman-teman. Bisa kita bersihkan. Wih, hehe, ada motor Vespa. Wah, motornya lucu sekali teman-teman. Widih, berwarna orange. Wih, hehe, ada pisau. Wah, lihat teman-teman. Wah, berwarna merah muda. Bisa kita bersihkan. Oke, sudah bersih. Ternyata ini alutor. Wadidaw, keren sekali. Nah, lihat teman-teman. Wah, ini panjang sekali. Wih, warna merah muda. Wih, sangat kotor berumpur teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih ya. Wih, sangat kotor sekali teman-teman. Ya teman-teman, hampir bersih. Yes. Kita kucuk-kucuk sampai bersih teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Wih, ternyata ini mainan tembak-tembakan. Widih, tembak-tembakan M16. Wahai, keren sekali teman-teman. Nah, lihat mainan belum punya sudah kita bersihkan semua. Jangan lupa teman-teman like, comment, share, and subscribe. Sampai jumpa. Bye-bye.